81 il 81 tarif lezzet durağımızda bugün Adana'dayız. Orijinalini aratmayan Adana'nın meşhur böreğini evde pratik bir şekilde yapıyoruz. Peyniri bu sefer pek uzamadı. Bu da beni bir tık üzdü ama tadı kesinlikle efsane oldu. Tarifin tüm detaylarını videonun açıklama kısmına mutlaka yazacağım. Az malzemeli ve aşırı lezzetli bu tarifi kaydetmeyi unutmayın. Sizce sıradaki lezzet durağımız neresi olmalı? Yorumlarınızı bekliyorum.